Si hokpet Karbi akhei aphan mesen atovar kejaponji, ba hokpet Karbi akhei aphan kanghon kajinso pen sai angdeng keklemponji matha pulote, ba Karbi Anglong arat aphan, keduk kelang arat aphan alang kosonsi kapaprangji ma, asai angdeng klemji pulote, je Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong alangli bang arat athengno ilitum lam chepechoi lo dang, open lo alangliphan neli kedai pu. Lam chepechoi dang. Neli kechok kechokche ta tahai. Alangli kopima nangkarjuji an a-reply neli piji. Rat aphan pachobai angse don nanglitum. Lasi pini theklonglo Karbi Anglong tame abatai batai lahai rat aphan kachobai ajoine si pini je along tin a-constituency tame, non Headsing Rongphar MAC constituency chu hoda, hola Khanduli along, Langhemphi along tame bang 2003 abangphu bangphi atum Socheng constituency pen neli dak je Team Karbi Anglong along BJP along klemrappet nang pu vanglo. Amreng constituency along, hola dak chuta remle remdai Longkora isi a-polling station, Longkora isi a-polling station along matro Longni a-polling station at kehai APHLC atum si hai ta. Lapen hola dak Longkre sirkep a-polling station atum penap ke Christmas lo, pini kam klem nangji, Deobar arni angton girja dode pen che-olapsi halaso amei nangkedun don nanglitum. Angton che-olaplo. Lasi abatai batai kachobai, Roman angdeng 13 along ketok, hala dak ketok ateng pen det keja atum aphan alam kroi masi. De kroikre le nangtum tovar kosonsi kelongpo? Nangtum kosonsi open space kelongpo? Nangtum kosonsi Orunodoi kelongpo? Athe alangtum epi thekthe, APHLC along, APHLC atum central government, state government ba council along ta MP ave.